Nissaggiyā pahācittiyā dhammā uddissa āgacchanti. Nisīdacīvaradhamme bhikkhunā ubbhasmiṃ kaṭhine dasaparamāraṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pahācittiyaṃ. Nisīdacīvaradhamme bhikkhunā ubbhasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pahācittiyaṃ. Nisīdacīvaradhamme bhikkhunā ubbhasmiṃ kaṭhine bhikkhunuppanneva akālijīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā pattakketabbaṃ chetvā khippameva kāretabbaṃ, no ce tattha paripūreyya māsa paramantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipetavvaṃ, no ce tattha paripūreyya satiyā paccāsāya, tato ce uttariṃ nikkhipeyya satiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pahācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā koṭṭhāpeyya, nissaggiyaṃ pahācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā harato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra parivāsakā, nissaggiyaṃ pahācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikaṃ kappattiṃ vā kappaṭṭhāniṃ vā cīvaraṃ paññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pahācittiyaṃ. Kathāyaṃ samayo. Acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu natthacīvaro vā ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātiko kappatto vā kappaṭṭhāni vā bahūcīvarehi paṭhamaṃ pavāreyya santarottaraparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ dhāretabbaṃ, tato ce uttariṃ dhāreyya, nissaggiyaṃ